Saludo a todos los oyentes, mi nombre es Dayana Chourio, miembro aspirante de la comunidad estudiantil para la difusión e investigación de la anatomía humana. El día de hoy les hablaré de examen cardíaco, focos de ocultación. Primeramente, vamos a dar un repaso a la anatomía del corazón. Sabemos que es un órgano que está conformado por dos bombas, una derecha y otra izquierda. El lado derecho se va a encargar de bombear sangre del corazón hacia los pulmones, mientras que el lado izquierdo se va a encargar de llevar la sangre hacia los demás órganos de nuestro cuerpo. Tenemos 4 cavidades, 2 de cada lado. Los atrios o aurícula son cavidades receptoras de sangre, mientras que los ventrículos son eyectores de la misma. Tenemos 4 válvulas. La válvula tricúspide conjunto con la mitral son válvulas que también se llaman válvulas aurículo-ventriculares. El porqué es que comunican a los atrios con los ventrículos. La válvula aórtica y la válvula pulmonar también las habrán escuchado llamar como válvulas semilunares. La válvula aórtica va a comunicar al ventrículo izquierdo con la arteria aorta, mientras que la válvula pulmonar va a comunicar al ventrículo derecho con la arteria pulmonar. Sabemos que el corazón se ubica en el tórax, por delante de la columna vertebral y por detrás del esternón, pero si queremos ser más precisos diremos que se encuentra en el mediastino medio. Continuamos con la caja torácica. Posee una serie de elementos que van a alojar y a proteger a órganos de gran importancia. Su porción anterior está conformada por el esternón. Está situado en la línea media y tiene una disposición muy superficial, lo cual lo hace fácil de palpar. Posee 3 regiones, una superior llamada manubrio, una media llamada cuerpo y una inferior llamada apófisis sifoides. A los laterales conseguimos a las costillas, que son piezas óseas que entre ellas se encuentran los espacios intercostales y se unen al esternón por medio de cartílago. Y por último hacemos mención a la clavícula. Ahora sí, vamos con nuestro punto de interés, que son los focos de ocultación. Los principales focos de ocultación corresponden a puntos sobre el precordio, donde se escuchan mejor los fenómenos auditivos que originan cada una de las válvulas. Ojo, tenemos que tomar en cuenta que esta zona no necesariamente está en relación con la posición anatómica. ¿Qué quise decir con esto último? Que las válvulas cuando se cierran reflejan el sonido en alguna parte de la superficie de nuestro cuerpo. Para recordar el nombre y el orden usaremos la mnemotecnia de apartamento: A de aórtico, P de pulmonar, T de tricuspidio y M de mitral. El primer foco es el foco aórtico, ubicado en el segundo espacio intercostal, borde esternal derecho. Esta zona corresponde a los ruidos de la válvula aórtica. El segundo foco es el foco pulmonar. Su localización es contraria, es decir, segundo espacio intercostal, borde esternal izquierdo. Aquí se perciben mejor los ruidos de la válvula pulmonar. Un dato curioso: estos focos se encuentran invertidos a su posición anatómica. Esto se debe a que la arteria aorta se va a dirigir hacia la derecha y lo mismo pasa con la arteria pulmonar, que se dirige hacia la izquierda. Continuamos. El foco tricuspidio se encuentra en el borde esternal izquierdo, inferior, el cual su proyección se da el ruido de la válvula tricuspidia. El cuarto foco es el foco mitral, corresponde al sitio del ápex del corazón. Lo ubicamos en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular. Aquí es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral. Sin embargo, está muy lejos de su posición anatómica. Esto se debe a que el ventrículo izquierdo tiene un mayor contacto con la pared costal y es donde se propaga el sonido. El quinto foco es el foco accesorio de ER, que lo conseguimos en el tercer espacio intercostal, borde esternal izquierdo. Aquí se perciben los ruidos aórticos y pulmonar. ¿Para qué nos sirve todo esto? Para escuchar los ruidos cardíacos, los cuales son 2, fisiológicamente hablando. Tenemos a R1, que es más grave y de mayor duración y corresponde al cierre de las válvulas aurículo-ventriculares, y R2, que es más agudo y de menos duración y corresponde al cierre de las válvulas semilunares. R1 también nos indica el inicio de la sístole y R2 la finalización de este y el inicio de la diástole. Podemos llegar a la conclusión que R1 en conjunto con R2 nos generan el Bluetooth del corazón.
El que solo de medicina sabe, ni medicina sabe. José Lentamedi y Manjarre. Muchas gracias.